Ассаламу Ӏалайкум, суьйре дика йойла. Тахана вайна 28-гӀа асаран беттан 2003-гӀа шо ду, шуьца орца Аслан ву, канал Реалити YouTube чохь ю вай эфир йоьдуш, TikTok чохь ю вай эфир йоьдуш. Шайн комментареш язъе, вайн 20 сахьт даьлла Берлин хенца, 21 сахьт Джохар-гӀалара хенца даьлла. Комментареш язъе, лайкаш йитте, ссылка яржае шайн социальный сеташ чохь, WhatsApp чохь, Telegram чохь, массанхьа шайн аьтто болчо. ЦӀа болчара фашистский Россия волчунна ни в коем случае цхьа хӀума ма де. Просто хьовса-хьовси ӀатӀий. Так, Адам, Мавидин, Питер Вольф, ва алейкум ассалам, марша догӀийла шадерша, ва алейкум салам. ТӀаккха, таханлера стрим вай нохчийн маттахь ю. Хьал вай нохчийн хьал цкъа ца хиллачу кепара чӀогӀа дика ду шуна. ХӀунда бӀаьрг хилан кхоьжу ю, ю байгӀа ца ваьхьа и со мара бохуш дац, иштта. Иштта дикара дӀатодалар, дикара дӀадахар дац. ХӀора дийнахь охьаоцуш муьжгий бу, соцуш тӀом бац Украинехь. Ну, и Россия долу хьал а дуьйцур кхой тахана, Россия дерг, Нохчийчохь дерг а, тӀаккха шайн долу хаттар язде. Итак, да. Вайн ма-хаъара, фашистский Россия мятеж ю аьлла, 22-чу, оха бетта 22-чу дийнахь, Пригожин бохуш волу Путине ФСБ уллера сага, мятеж гӀаттавеш аьлла, гӀо яьккхина движенина. Вай кхеташ дара цунах, цхьа спектакль юй иза Путине, дуьхьал воций хаьара вайна, амма хьагарехьа, уккхал эскарш, танкаш чудахкийтина, вертолёташ, догӀийна кема бохуш. Ну, гуш яра спектакль юй, гуш яра, хӀунда аьлча салти вий, шайн нах бай, и проблема яцара царна, ем абсолютно. Но спектакль юй гуш дара кхиза. ТӀаккха цу спектакль тӀехьа украинца вай са а гатдо Украина долу хьолан. Бала бу вай, амма тахана цу Ӏедалехь болу нах а, тахана суна ас тидам бина болу нах. Арестовичий, Подолякий, Геращенкой, тӀаккха цу тӀехьа лаьтташ Ермакий хила везаш ву, и Зеленский глава администрации ву, цхьаъ ву иза цигахь. Воккха хьаькам ву иза, цуьнан юххера саг ву иза. Швец бохуш волу, Америке Ӏаш волу, хьалха хилла волу КГБ белхалочо, цо агент ФСБ ву боху, КГБ ву боху, и Ермак бохуш верг. Доцца аьлча, уьш революци гӀаттеш, Кадыровара бой аьлла, но гӀаьскхи къам гӀатта а дина, цхьа враг ма вези, враг кадыровцаш хила безаш бара. ТӀаккха вайна ма-хаъара, кадыровцаш Герой России бу, шортта гӀаьскхашна юкъахь шайн гергарлонаш доттагӀалла дӀатийсина бу уже, церан нах бу, уьш гӀаьскхи бу-кх уьш, россиянаш бу-кх уьш. Ша Россия ю бохуш Ӏаш, Кадыров ву, кхин бу. Уьш ца байа мегара, гӀаьскхашка и дӀаделча, гӀаьскхаша и деш хилча. Вайна ма-хаъара, гӀаьскхи оппозици, вай цу хӀуманна тидам бо дуккха а ю, вай хьуьйжа а, яздо а, дуьйцу а, и иштта и планаш ю бохуш. Оппозици ю бохуш йолу, церан демократаш ю бохуш йолу, либералаш ю бохуш йолу. Оцу боьха хӀумаш, Яшини, Ходорковский, и ша йолчу и хӀумаша, шаьш вайца бу, вайца бу-м ца боху цара, адамаш ду шаьш боху цара, а на самом деле изза гӀаьскхи фашисташ ю, гӀаьскхи имперцаш ю уьш. Кхин цхьа а разница йолуш бац. ХӀинца Кадыровара вайн предательш буй гуш бу, откровенно вайн дуьхьал бойла, вай къам хӀаллакдеш бу уьш. Вайна юкъахь лелаш цхьа нах бу, вайца бу шаьш а бохуш, вайца дог лаш ду шаьш, нохчий маршо езаш ду бохуш. Но тӀаккха кхераме муьлха бу царех? Тхо университетехь доьшучу хенахь преподаватело цхьа пример ялийра-кх. Кхераме муьлха бу шина сагах аьлла. Уголовное право эр моьттуш ву-кх со иза. Кхераме мила ву шина сагах? Дог датӀан, яа хӀума юуш, дог датӀа шен чохь оьгӀаз вахана тоьхна. Цхьа табуретка тоьхна. Шен зуда йийнарг ву кхераме. Я тоьхна зуда йийна. Цхьа а табуретка ца тухуш, спокойно. Зуда йийна, охьахиъна шен хӀоьш а кхаьрзина, дика хӀоьш а деана кухни чохь. Дакъа сложить дина, труп къайла а яьккхина цхьана, къайла а яьккхина охьахиъча. Для общества цу шина сагах опасный мила ву, йинарг шиммо преступление. Цхьатерра ю цара саг вийр. Царех кхераме муьлха ву аьлла. ТӀаккха иштта го суна хӀара сурт а, и Подоляки, и Арестовичи, уьш. ТӀаккха Американий царна цхьа хабарш юьйцуш, оха хӀинца революци гӀаттийр юй, оха хӀинца хӀара дийр дуй, тхан Пригожиница барт буй бохуш. Шарахь шаьш дойуш волу Пригожин герой вина, массо а каналаш тӀехь Украинехь гойтуш волуш иза. Представить дайша гӀаскхаша деш дерг. ГӀаскхи агентура деш ма ду иза. Иштта бо цара болх. ТӀаккха вайна тӀехь лелийнарг а цецдовла хӀума дац шуна. Американцашна шаьш цецбойла, Ӏадат бина бу-кх. Да, дика ду и хилар. Цхьа а шеко яц, минус долуш хӀума дац. Дика-м, Кадыровчу бой аьлла, нохчий бой, уьш дӀа ца бахара а вайна дика ма дуй. А вуьшта в целом Россияхь оцу хьола тӀе и далар и сурт, и бохург хӀун ду? Тахана вайн гуш долу картина ду и, вайн, вай мнение ю иза. ГӀаскхий Путина, ФСБ кхоьруш бу. ХӀоккхул адам охьадиллина, Пригожину 100 тысяч вийна боху, украинцаш 220 тысяч, 220 эзар вийна боху, Пригожину 100 эзар вийна боху. Шайн нах, шайн салти. ТӀаккха недовольны бохург-м да, дин Россия ю леташ Украинехь. Дин Россия, ша вегга а ву уже цу юкъе хьакхавелла. Массо а агӀо. ТӀаккха бойуш, цӀа кхоьхуш нах бу, инвалидаш бу, тӀаккха вайн телевизор чохь цхьаъ дийцарх, реально тӀемаш бечарна хаа ма хаьа цигахь долу хьал. Дийнахь 1000 герга вуьйкх цигахь саг, украинцаш дуьйцург. И информаци ю-кх. ТӀаккха недовольный нах бу. ТӀаккха кхоьру Путин. ЧӀогӀа кхоьру, ФСБ кхоьру, Патрушев кхоьру. Уьш уже баккхий нах бу уьш. За 70 шо долуш нах бу уьш. ТӀаккха воккха мел вала хьайгара гӀора дӀадаьлла долуделча, делахь, хӀинца со слабый ву, хӀинца со слабый ма гара бохуш. Байден гиний шуна, нис дӀа а ца воллуш я вада гӀерташ. ХӀумаш леладо-кх цо, цхьа ведда вуьйцуш санна цхьа хӀума леладо-кх цо, ша типа форме ву аьлла гӀерташ. Иштта шен сагатдан волло, воккха мел вала тӀаккха. И ша долу хӀуманна тӀе ша мел вийна волу саг цунна дуьхьал лаьтта. Ямадаев Сулим бохуш вара-кх цхьа убийца, гӀаскхашца ваьлла вай нохчийн къам хӀаллакдеш лелла волу. Иза дӀа ца вижало бара, свет дӀаяйана. И ша байана болу нах хьаоьхуш, цара легаш Ӏуьйцуш, дуьхьал хӀуьттуш цунна, и хӀума хуьлуш. Цундела дика хьан ду вай цаьрца декъа доцуш, и хӀума вайна ла ца дезаш, и хӀума ган ца дезаш, декъаза довла ца дезаш, уьш санна, Дала лардойла вай цунна. Цундела иштта декъаза йолу хӀумаш ю Путина, Патрушева, уьш иштта хьагуш берш картинки тӀехь иштта балахь, видео чохь иштта балахь, делахь душевное состояние церан дика ю аьлла ца теша со ни в коем случае. Йо, цундела дика хӀун ду, и хӀума всё равно цу тӀедалар. Да, Путинара шайн агӀо выиграть и момент. ХӀунда аьлча изначально проигрышна яра, хӀунда аьлча соьга хаьттича сомнение ю иза. Арестовичи, Подолякки, Геращенкои. Гуррах аьлла хуур дац суна, но Кирилл Будановина а ца хаьа йиш йоцуш хӀума дара иза. Оццул информированный. Но и нах, и кхоъ аса фамилия яьккхина волу дуьххьара. Уьш гӀаьскхашна тӀе болх беш бу аьлла хета суна. ГӀаьскхашна тӀе болх беш бу аьлла. Цундела гӀуллакх хила, толам хила аьтту болуш хӀума дацара иза. Толам баккхалур болуш хӀума дацара полностью. Но минус дуй цу юкъе. Минус ду, пострадать ден берш, Путинан дуьхьал болу нах бу цигахь, пострадать ден берш, чубухкан берш, Суровикини, Герасимови бохуш бу. Уьш а берш цхьаьна хила мегаш бу. Кхинаш зачистить беш хила мегаш бу, боевой генералш зачистить. Цара цхьаъ бохург теша мегар дац, пока конкретно цара хан тоьхна чу валлалц я расстрелять валлалц. Расстреливать бийр бу. Расстреливать ица нах бийр бу. Смертный казнь юкъа йоккхур ю. Вай и шадерг дийцина дара, зачисткаш йийр ю, репрессеш хир ю. Гражданский общество нахе бац Россия. Ӏедалан дуьхьал хӀума ала, бистхила баьхьар болуш. И в основном хьалха 10 шо хьалха комментарий яздинаги, это разный чу а буьйлуш хӀумаш яздина ши буй, уьш хьа а лоьхуш, массеран спискаш я ма юй, уьш зачищать бийр бу. Цхьа условие ю цигахь. И къам меттах ца далахь. Шаьш меттах ца бовлахь. Ну, уьш меттах бовлахь, ца бовлахь, цига хӀуъа хила, в любом случае, Россица дерг, хӀинца вайн хьагуш йолу Российская Федерация олуш йолу, цуьнца дерг дӀадаьлла ду. Это дело времени. Дело времени. Украина территори полностью мукъа йоккхур ю шуна, хӀинца кӀирнашкахь, батташкахь, гӀаьскхаша эскар арадоккхур ду шуна цигара. Церан дезарг хӀун ду, шаьш арадойлучу шайна тӀехь ма еттахьара аша, тӀехь ма даккхахьара шу шайна, бохург ду цара бохург. Ну, и ца хаьа, бакъдерг дийцича, суна цунах ала биргал ца хаьа, тӀехь гӀур бу бац. Но бахча баам хир дара. Бахча баам хир дара. Иштта ду-кх хьал. Массо а вай тахана ца моьттуш долу хӀумаш вайна хир ду аьлла, дог диллина Ӏаш дукха нах ма барий, тахана 4 шо хьалха, 8 шо хьалха со кхуза Германи хьавеанчу хенахь, Ичкери юьйцуш чӀогӀа кӀезиг нах бара. Ша ву вац хаийта ваьхьаш вацара. Мел чӀогӀа заслуженный, мел чӀогӀа дуккха хӀума хууш болу информаци йолу нах Ӏад Ӏаш бара. Цхьа хӀума доцуш санна, вай кхузара аракхуьйсуш дара. Вайна еш репрессеш яра. Вай цӀахь дойуш дара 17-й годехь, 18-й годехь, Сулейман Гезмахмаевс царна юкъера хьа а ваьлла, хьадийцина долу хӀуманна хаьа вайна. Вай болх беш дацара, практически бара отдельно цхьацца тасабелла бохкуш цхьацца берш бара, а так не было никакой информации. ДӀадаьлла бохуш, уже Ичкери яц, кхузахь ша верг Германехь, кху Европехь ша верг гӀаьскхашца вара, ша верг-м вацара дера информационный, иштта хьагуш верг ала гӀерта со. Кадыровч буй, там, хӀорш буй, вуьш буй, представительш буй бохуш, уже шайн ма тов лелаш бара, кхузара Ӏедало могича дара царна иза. ТӀаккха вай а могича дара иза, вай хӀума дуьйцуш дацара, цхьа хӀума дацара. ХӀинца хийцаделла кхара хӀинца ша дерг а, хӀинца ша верг а заданехь, засадехь Ӏаш верг аьлла, хьан гучувер ву бакъдерг дийцича, хӀинца гучувийр бу, Дала мукъалахь, сатуьйсу-кх вай, гучу а ваьлла, засадехь вара ша бохур ду-кх цо. Но таханлера картина вайна ца моьттуш долу агӀор кечдеш ду. Дала мукъалахь, иштта дӀагӀур ду хӀара. ТӀаккха вай задача, юха тӀаккха боху ас, цхьана юкъе вай ца озадайта. ХӀинца кадыровчан дуьхьал тӀом бо шаьш аьллий, я там кхин дуй, важа дуй бохуш, вай втянуть дан гӀерташ ду. Вай доцурш тӀом байий, тасабалий нах бац ма дарра аьлча, Европа, Россия, фашистский Россия. Бу нах, бу, кӀезиг бу-кх, къаьмнаш летар долуш дац-кх. Шайна иштта хьал сигалара чу йоьжча, и независимость, и маршо тӀаккха хьаоьцур йолуш бу уьш, а вуьшта кхин хӀума дийр долуш бац. Юха вай юкъоза гӀерта. Массо а агӀо вай юкъоза гӀерта. Цундела Украинехь болчаьрга ала гӀерта со, массо а нохчашка ала гӀерта со. Со хезна волчуьнга. Со ца гӀертачарна дӀатухара шайн аьтту хила. Вай цхьанна юкъе ма озадайта, тӀамехь тӀемаш бечаьрга а боху ас, Украинехь тӀемаш бечаьрга. Вай цхьанна юкъе ма озадайта. Да, тӀом, шаьш тӀом беш хилча, тӀом ца бича ца долуш, хьал и чеченская карта бохуш долу хӀума дуй, и разыграть дара. Вай муха ду хаьий шуна? Да воцуш бисина бобе доьзал муха бу, и санна ду вай. Шена луучу хьан вало локкхаза болх бан ваьлла, хьан ваьлла эццаг валла цига хьо веха, эца стройкехь хуьлийла я кхечанхьа хуьлийла, тӀе кибачка веш хьо веха, цига хьо лаьтта гӀуллуш дац, эца Иракехь, Сирехь, Афганистанехь, массанхьа а иштта болча дӀа а тебеш, веллаг, короче, иштта хьадохуш къам ду вай. Цу тӀехь сацо деза вай иза. Да вала веза вай къоман, дай хӀитта деза вай къоман. Дай вай муха хӀиттар ду, вай арадойла хилча? Вай дуьххьара ала дезарг, тхо признать де. Дуьне и ца далуш ма дац, вайн тахана Украинан деш долу гӀо гуш ма ду вайна. Тхо, шу тхойца цхьа хӀума дезаш дуй? Шу Кадыровара совцабойла лууш дуй? Тхойга бен совцалур болуш бац Кадыровара. Тхуна бен ца хаьа, цу юкъахь долларг ца хаьа, цу юкъахь дерг ца хаьа. ГӀаскхаш шу уьш совцабайта бовлахь, цара Кадыровара дийна а битина, нохчийн къам хӀаллакдийр ду. И карта вай разыгрывать дайта мегар дац. Вай дай хӀоьттина, вай Ӏедал международный сообществоно, ООН-но, Американо, Англино вай признать дина, всё, хӀара независимый пачхьалкх ю, шун 10 миллионов, 100 миллионов долларов шу счёт тӀе ахча ду шун шу президиум правительствон. Давайте шайн болх бе аьлча, тӀаккха вай хьалаяьлла президиум юй, цуьнга ладугӀур ду вай. Цо бохург дийр ду вай. А цхьанна Ӏаш волу цхьа Зеленский, Ермакки, цхьа Подолякки, Буданови, там, Арестовичи, оцу наха вай судьба решать е аьлча, суна вообще серьёзно ца хета. Я вообще лартӀахь хӀума ца хета суна. Милла вала, нохчийн къоман къамел деш долахь, нохчийн къоме хатта дийш ду иза. Нохчийн къам хьуна лаьий, хӀара мегий хьуна аьлла. ТӀаккха вай хьалабевллачара ойла ян еза цу хӀуманна, выгодно ду и нохчийн къоман цу тӀам юкъе довла, я выгодно дац иза. Иштта и дан деза вай. А не так, что там, давайте вай хӀара дан деза, важа дан деза. Ваьш дийр ду вай. Ваьш дан деза вай. Иштта хӀума ду, давайте по ходу кхин а дуьйцур вай, шу вӀаллуш я сразу оха сайн теми тӀера волавелла со, гӀурбанаш, кхуза яздеш комментарий тӀе, шу дагае ас суна тахана гӀурбанаш соьга ма къобалдеш, гӀурбанаш. Телефонаш йитта, ас йитта цхьаццана. Цундела шуьга гӀурбанаш шу массеран а къобалдойла, массо а бусалбачу нехан гӀурба къобалдойла. Дуьхьал. Давайте, шу комментарийш вуьшта вай тӀехь. Ва алейкум салам, довилли, все, все, все приветствую. Шавега марш ворхӀ шу. Ва алейкум салам, ва алейкум салам, шавега марш ворхӀ. Салам всем свободным людям. Салам, салам, Эд, витаю тебя, витаю. Аслан, самый опасный стаг дер ву. Аслан, со нохчи ву, со сайн къомаца ву, со Ичкерин кӀант ву бохуш букъ тӀехь урс тухур ву, опасный стаг, и ву опасный ваша. Далла латтадойла вай иштта вовш ваша. Амин. Ва алейкум салам, нохчо, марш вогӀийла, шавега марш вогӀийла. Так, Ахмат Силас чу веана кхуза. Так, слава Украине, героям слава, Родион. Самур, ва алейкум салам. Всех приветствую. ТӀаккха ас оцу сайн YouTube чу а чу йиллина, гина хир ю шуна. Цхьаъ вай юьжа вай. ЮьгӀа моьтту суна. Шуна гина хир ю. Ас оцу сайн тӀехь чу йиллина. Саакашвили, сообщество раздел чохь чу йиллина. ГӀаьскхи маттахь ю и. Ас шуна юьйш иза, хӀунда аьлча иза чӀогӀа важный сигнал ю иза, вай хӀинца активизироваться деш ду шуна, сразу дӀабоху шуьга, хьалха Кадыркинарга, предательшка, Кадыркинар аьлча, цхьа Кадыркинар хуьлу царех. Кадыркинар аьлли, царна тӀе ма дерзаде, гӀаьскхашна луъург ду шуна, гӀаьскхашний, кхечу предательшний луъург ду шуна, де Кадыровна тӀе дерзадар. ХӀан-хӀа, да, Кадыров один из самых кровавых хилла ву, ну и один вац иза. Самый кровавый, ещё неизвестно, кто самый кровавый. Какиев Сайд-Мухьаммад вара самый кровавый, я Ямадаев вара, и ГРУ тӀе болх беш ву шуна ши и цхьаъ, Какиев Сайд-Мухьаммад Завгаевскийнаг ву шуна, Ямадаев вара военный чарца, цаьрца связанный хир бу шуна. Цундела иштта ма-дарра дийцича, ша вега а уьйцур ву вай, да, цхьа Кадыровна тӀе а дерзина, цхьацца болу нах кхуза Европехь а бу, цӀа а бу, иштта цхьа Кадыровна тӀе а дерзина, и гӀуллакх тӀехь раз-раз аьлла. Кхуза хьа а баьккхина, Украине Закаевс дӀа а валавеш лелаш волу Руслан Кутаев ша вега уьш а бу Кадыровна тӀе даьккхича. Ша дерг а боккха болх бу вайна ма хаьара, Кадыровна дуьхьал беш берг. Кадыровна тӀе татта гӀерташ, ша дерг а цхьа Кадыров хилийта гӀерташ. ХӀан-хӀа. ФСБ ю, нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн бу-бац ца хаьа суна уьш, нохчийн мотт буьйцуш, вай дойуш. Вай 17-го, 17-чу шарахь, 2017-чу шарахь, нах бойуш хенахь, цу хенахь Игорь Хвостиков ву шуна, главарь банды УФСБ во временно аннексированной Чеченской Республики Ичкерия. Цунна юххе бойла, цуьнан отделехь болх беш, нохчийн мотт буьйцуш болу нах бу шуна, уьш хьа а бохуш, и шадерг оформлять деш, уьш байанчул тӀаьхьа, уьш байале, и шадерг а, шадолу и кехаташ лела а деш лела нохчий бу шуна, гӀалгӀа бу шуна, суьйлий бу шуна, цигахь болх беш. Юха россиянаш бу-кх уьш шаберш а. Подхалопные эр ду-кх вай царех, ГРУ эр ду вай, ФСБ эр ду вай, кадыровцех эр ду вай, царех массарех а. Ша вега гӀаьскхашца мел вега холопаш ма буй гӀаьскхи, тӀаккха гӀаьскхашна кӀелахь бу уьш, тӀаккха подхалопный хуьлуш бу царех. Цундела и нах хӀинца в курсе хила беза-кх хӀинца тӀеӀуттуш долу картинах. Вайна, вай Кавказана внимание, вай оццул сатийсина долу внимание уделить йийр йолуш ю шуна, Дала мукъалахь. ХӀинца Саакашвилис цунах лаьцнарг а олу-кх ас шуьга, чохь волуш ву и, ну вот он как известная фигура, хаам бу цо беш. Заключенный экс-президент Грузии Михаил Саакашвили обратился к народам Северного Кавказа. Обращение опубликовано в социальных сетях, аьлла. Схьаиллина вай, я? Хьовсур ду вай. Гуьржийн маттахь ю кхуьнан. ГӀаьскхи маттахь ю. ДӀаюьйш ас полностью. Михаил Саакашвили, сай особое отношение шу цо лелийна долу хӀуманна, сай цхьа взгляд шу. Но таханлерчу дийнахь враг ву ала мегар долуш вац. Гуьржаша вайна гӀо дина, нужно признать, дерг. Территории Ахмедского района вай бежанаш хилла, вай тӀемалой хилла, гӀо а дина вайна, ма-дарра аьлча дуй. Саакашвилиса уьш бойур бац моьттуш белла аьлла хета суна хӀинца. Сомнение бен яц шуна иза. ДӀавелла волу ши сага цо, уьш сразу байина гӀаьскхаша. ХӀара шена тӀом чу ца баийта, подлиза хьокхуш вара царна. ТӀаккха иштта уьш дӀа а белла, хӀинца уьш хьало, тӀаккха хьуьца къамел дийр ду аьллачух тера ду цуьнга, тӀаккха цо уьш хьабелла, Путине тӀекхачале уьш и шиъ вийна. Хьенан бу бехк аьлла, иштта хоттур вай. Вийна волу гӀаьскхаший бу уьш бехк, я и дӀавелла волу Саакашвили, вай шинний бу бехк. Суна шинний хета, Саакашвили хета суна бехк. Но дерг долуш ду-кх. Тахана вай дойуша гӀо деш, я вообще дош ца олуш, что равносильно гӀо дар санна. ХӀунда аьлча гӀаьскхашна кхин гӀо оьшуш хьала а дацара. Ахча а ду, герз а ду, чугӀехь и бичеш ю. Цундела царна кхин проблема яцара. Но ша верг ву-кх, массарна а оьгӀазвахана охьахевшича девр дац вай. Массарна а оьгӀазвахана охьахевшича девр дац. Вай я Дика урок хилла и. Мел долу хӀума Ӏамо дезаш ду вай. Тахана Закаева лелош дерг дуй, Ӏедал хьалаца гӀертарий, там цхьа къурш кегабарий, цхьа ша дерг деш бу-кх, ша дерг а, ша бен дӀа а доцуш, да? Иза вайн дика урок ю шуна. И вай историкаша, вай политологаша Ӏамо дезаш хӀума ду. Саакашвилис динарг а Ӏамо деза вай. Тахана Подолякс, Арестовичи, Ермаку, Геращенко деш дерг а запомнить дан деза вай. И вай истори ю иза. Вай умный хила, хьекъале довла дезаш ду, вай хьекъал совдала дезаш ду, Ӏама дезаш ду вай цу хӀуманах, мел долу хӀуманна. Я думаю, вай Ӏемаш дика Ӏема къам ду вай, дика хӀуманах кхеташ къам ду вай, Дала мукъалахь, шадерг дика хир ду. Ну ладно, гӀонаг дӀа а даьккхина, диканаг дуьйцу вай хӀинца. Пришло время, боху Саакашвилис. Моё обращение к народам Северного Кавказа. Я обращаюсь ко всем свободолюбивым народам и гражданам Российской империи, которая порабощала Кавказ в течение столетий, уничтожала целые народы и продолжает заниматься геноцидом и русификацией кавказцев, и которая переживает последние месяцы своего существования. Сейчас как никогда нам нужно оживить и возродить дух имама Шамиля, Байсангура, Джохара Дудаева, миллионов героев сопротивления, для которых свобода была высшей ценностью. Ведь именно этот генетический код и пыталась всегда в нас подавлять. Россия пыталась нас подавлять. Когда я был президентом Грузии, парламент Грузии признал геноцид черкесов как дань справедливости миллиону замученных черкесов и поставил памятник жертвам этого геноцида. Мы открыли безвизовый режим в первую очередь для жителей Северного Кавказа, создали для них образовательные программы, запустили телевизионный канал «Первый Кавказский», чтобы предоставить им свободную телевизионную платформу. Борющуюся Украину через свой парламент признала Республика Ичкерия. Настало время всем активизироваться. Недавние события показали крайнюю слабость режима в Москве. Возрождайте старые и создавайте новые ячейки сопротивления. Активизируйте ваши связи с диаспорой и через неё, и, конечно, через Украину. Давайте вместе готовить демократический мир к независимости северокавказских народов. Мы должны наводить мосты друг с другом, чтобы сделать процесс распада России максимально ненасильственным и в будущем избегать конфликтов. Я предлагаю создать постоянный секретариат Организации Свободного Кавказа в Киеве. Уверен, власти Украины поддержат. Пишу вам как бывший президент Грузии и гордый гражданин Украины, которого теперешняя прокремлевская власть Грузии взяла в заложники по сфабрикованным обвинениям и держит в плену по прямому указанию из Москвы. Как только падёт режим Путина, власть в Грузии сразу поменяется, и на Южном Кавказе появятся перспективы примирения Азербайджана и Армении. Поэтому мы очень скоро получим совершенно иной, объединённый Южный Кавказ. И одновременно с этим надо искать пути объединения всего Кавказа с выходом на победившую Украину и всю Европу. Период грабежа, насилия, несправедливости приближается к концу, и мы все должны войти в эпоху свободы, мира, справедливости, возможностей для нас и наших детей. Без борьбы это не получится. Но чем более сплочённы и скоординированы мы будем, тем меньше удастся нашим врагам навязать их правила игры. С непоколебимой верой в близкую победу сын Кавказа и гордый гражданин Украины Михаил Саакашвили. Боху Михаил Саакашвилино. Дуьйна. Шуна хӀун аьлла хета? ХӀун аьлла хета шуна? ХӀун аьлла хета шуна? Ичкери признать йина боху кхо Украино. Хьайоьллар йолуша, Секретариат Организации Свободного Кавказа боху. Секретариат организации, ООН-ехь ю иштта секретариат. Генеральный секретарь ООН ву. Шен звание, должность йолчун генеральный секретарь. Секретариат ю цигахь лелаш ерг. ТӀаккха секретариате болх хӀун бу? Кавказский делаш леладеш, хӀинца окху Европарламент муха ю, иштта и Европарламент санна, наподобие хьайоьллуш, хьаелла боху Саакашвилис. ТӀаккха кхо боху, уверен, власти Украины поддержат. Ас боху, уверен, власти Украины уже поддержали, и цундела бохуш ду Саакашвилис. Иштта олуш ду и шайн барт бахинчул тӀаьхьа, иштта хаам бо. Цундела по этому поводу вай президиум правительства тӀехь гина ю суна хӀара информация. Вай президиум правительства отреагировать дийр ду аьлла хета суна, грамотно, достойно, как положено, в этом не сомневаюсь, мудро, в этом тоже я не сомневаюсь. Иштта кхаьънаш ду-кх шуна, нохчий. Вай дийшина ваьхча, вай гӀуллакх тӀаьхьа долуш ду шуна. Делан къинхетамца. Цхьана наха, цхьана хенахь къахьегна, а вай просто Ӏад Ӏаш ду, и всё у нас получается. Но Ӏад йиш яц шуна. Цо боху хезий шуна? Цо боху хезий шуна? Имам Шамиль, Байсангур, Джохар Дудаев возродить дух свободы боху Кавказе. ГӀатта боху вайга. ТӀаккха вай къомах болу нах бу уьш. Имам Шамилла, суьйле вала, вай дӀахӀоттавина, вай имам хилла ву иза. Вай вина, вай хӀоттавина, цунах имам винарш вай ду, тӀаккха Байсангур, Джохар Дудаева бу. И нах а вайн, ма хаьара, дуьнен бойуш нах бу. Вайга ю-кх обращение. ТӀаккха Черкешка боху цо, что я одобряю, поддерживаю, массо а агӀо дац. Цундела нохчий, молодёжь, кегий нах, английский хууш берш, грамотный берш, чӀогӀа грамотный боцарш, слегка грамотный берш, дог лаш берш, майранаш, доьналла дерш. Вот настаёт время, чтобы вы проявили себя. Ӏуман шаьш дай хӀиттар. Не ради денег, не ради славы, а бескорыстно служение своему народу. И ду-кх шуьгара уьш дерг. Таханлерчу дийнахь. Из секретариат организации «Свободный Кавказ». Из цигахь нах бийза, уже нах-м хир бу цигахь шайн, уже цхьа договорённость хир ю церан цигахь. Ну, что, Дион? Поздравляю вас всех, Дион. Дала тӀаьхье беркате йойла кху балха. Дала де мел долу толойла кхара. Всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь. Так, давайте шу комментарийш юьйш вай. Так, Гай, а мел боху нийса ду, просто ши меттиг бу хӀора хӀуманна олуш а, деш а, таханлерчу дийнахь жимма юха а уьш цхьа вай эмоци хӀума дац, со суна ву шуна, и вайн динарг дац. Суна санна и новкъа дохуш саг хир вац аьлла дан хеташ. Цундела цхьа жимма юха а уьш, аккуратно вай, исторический момент. Иштта исторический момент хилла а яц шуна. 400 шарахь вай леташ хьадаьккхина йолу хан юй. Ша хьал и Россия, и советский, царский, имперский Россия юхуш хенахь, коммунистический, имперский Россия цунах хуьлуш хенахь, цу периодехь, 100 шо хьалха, сов 100 шо иштта герга хенахь хилла йолу хан йоцург, кхин хилла а яц шуна. Кхин хилла а яц шуна. И то цу хенахь, 91-й год, хӀинца дӀадахана 91-й год, 91 шо, вай дийца а ца дуьйцу, цу хенахь вай дин дуьне Россица дара. А 18-чу шарахь, 1918-чу шарахь, революци церан хуьлуш хенахь, цу хенахь дуккха пачхьалкхаша гӀо деш яра Россия. ХӀинца Россия дуьненна враг ю. Массарна атомный бомба тоха гӀерташ а ю, массарна кхерамаш туьйсуш ю, боьха убийца а ю. Цундела иштта гӀо, тиша гӀуллакхаш Россия хилла дац шуна, иштта аьтту вай хилла а бац шуна. До конца шу теша а ца теша. И бохург ара а довлий, цхьа безрассудно палба е ца боху шуна, дийна диса а деза шуна вай, тӀаккха шен возможность хаа еза хӀоранна дуй, ша образованный верг а, кхетам берг а, и хьалагӀаттош хӀума дан деза вай. ХӀунда аьлча лаарий, хӀарий важий бохург цунах недостаточно, вай амбицеш хиларх ца тоьа, цу амбицеш царний знанеш хила еза, кхин а хила еза. ТӀаккха цхьа ха ду, оха юккъе левый нах гӀертар бу. Левыйнаш бохург гӀазкхашца берш, гӀазкхаша хьабоккхуьйтуш берш, уьш гӀерта хьовсур бу. Цундела призываю к детектору лжи. Президиум правительства призываю, кхайкхам бу-кх ас президиуме. Цу шаьш, цу контроля цхьа шеко йоцуш вай президиум признать йийр ю, Дала мукъалахь. ТӀаккха цу президиумо хӀинццехь да аьлча, уже признать йинчул тӀаьхьа вай заметить дан ца мега президиумо. Цундела пока хӀинца аьлча хезар дац теша, и детектор лжи боху, и полиграф бохуш йолу экспертиза, и шаьш балха хьан мел оьцуш верг, шаьш царна дӀа мел хӀоттавеш верг, иза бе доцуш ма дахьара аша. Так, поехали дальше. Маршал ду кху чу, хьоьга а ду маршал. Новые ячейки. Да, да, и ячейка шу бо, гай. А где европейцы, почему не признают Ичкерию? Хатта деза цаьрга. Суна шайн вайца гӀуллакх хилча, вай дагадогӀу массарна аьлла хета Аслан бакъ долуш. Да, это так, совершенно верно, СС. Ник ю а мощный. И важа СС боху ма дац, ца дац? Да, иштта ду-кх иза. А кхин муха хуьлу? Кхин чӀагӀо хила ца хуьлу шуна? ХӀара дуьне ду шуна, хӀара дуьне чӀогӀа жестокий, бала болуш. ТӀаккха вайца бала болуш дац шуна хӀара дуьне. Вайн геноцид деш, вай полностью кхачадеш дара шуна. Полностью. Американчий, англичанчий ца магийна дитина ду шуна вай. 44-м арадохуш хенахь ду шуна иштта вай шаверг хӀаллак ца веш. Чудом висина вай, цигахь вай дира хӀаллак бакъдерг дийцича. Цигахь. Но цӀа ма даккхийтарий вай уже Сталин дӀаваьллачул тӀаьхьа. О Западан понравится, да, о Западец гергарло шайн чӀагӀдан, цара иштта цӀа даккхийтара вай. ХӀинца иштта и болх вай уничтожить дан гӀертар бу шуна. Вай гӀуллакх ваьш дан деза-кх. ХӀорш дика буй, вон буй бохуш, къамелаш ца деш, полный вперёд, да, цара дин дуьне хьаделлалуш ду-кх вайна, нохчий. Вай ши-кхо шо, пхи шо даьлли, вай хӀоранна киснахь супер крутой паспорташ хир ду-кх. Свободного Кавказа, Чеченской Республики Ичкерия. Вайна хаьа лидерш хила, цу Кавказехь лидерш хир ду-кх вай. Цу Американо, цу Америкица мел дика юкъаметтиг ю хаьа шуна вай. Вайна хиъча, и дӀалелая, и шадерг дан, цу Англица, цу Америкица. ТӀаккха цу Америкица, цу Англица юкъаметтиг дӀа а нисйина, вай шадолу хӀума то а дина. Лидерш хила, вай иштта а хила ду лидерш. Не просто тӀамца лидерш ду олу вай. ТӀамца дуй, там, за свободу. Иза ма вай дуьненан лидерш ду. За свободу леташ, оццул жима къам, доккха хиле йиш а яц за свободу леташ долу къам. Потому что и даиман и леташ далахь, и гӀарчӀа свобода цунна хӀун ю хаахь, и массара хьийзадан дезаш ду, и къам хьийзадеш, и доккха хила йиш яц, и дой, гӀаллакдеш, гӀаллакдеш, жима хила дезаш ду и къам. ТӀаккха боккъала за свободу леташ хила къам боху ду иза. Жима далахь. Доккха къам уже всё, уже у него другое понятие, другое восприятие. А если они объединяются во всём мире. Но вай как лидеры ду в этом плане, да, в плане борьбы за свободу. Америка ю иштта за свободу идеалаш йолуш. Хотя иза дуккха къомаша вовшахтоьхна. 50, 50 пачхьалкх ю иза вовшахтоьхна. Цхьана хенахь французский, английский, массеран колонеш хилла латташ ду уьш. ТӀаккха вай хӀинца и шанс ю-кх вай, исторический шанс, и шанс вай использовать йой, всё будет Ичкерия. Ца йой, ну, цхьаннех дӀатухур ду-кх вай, гуьржашех дӀатухур ду вай, Азербайджанех дӀатухур ду вай, я Турцех дӀатухур ду вай, иштта цхьаннех дӀа а туьйхина, иштта цхьа второй сортех хир ду-кх вай. А вай всегда лидерш хила ду. Просто и, ну, любой хӀума хьаэца, мода хьаэцар вай. Вай мехкарш лелош долу духар массо а Кавказехь леладеш ду. Вай кегийчу наха яхйолуьйтуш йолу меш дагайогӀур ю-кх шуна, цхьа моданаш. Дуккха хӀумаш нисделла-кх вайна. Массара а и меш лелош ю. И мажош вай мекъаш дӀа а долуш, вай тӀемалош запустить йина мода ю иза. ТӀаккха иштта дӀайолуш ю и мода. Кавказехь, Россияхь шаверг а и дуьйцуш ву. Цундела законодатели моды всегда хилла ду нохчийн къам. Лидерш хилла бу нохчийн къам. Давайте будем. Дуй вай, нохчий, яхь йолуш, доьналла долуш, гӀиллакх долуш, майра а долуш, оьзда а долуш, вовшашца безамехь а долуш, дика а долуш? Дуй вай? Вайга далур долуш хӀума дуй? И хӀумаш даций вайца, вайга и далур дац, тӀаккха лучше и не рыпаться. Мерза а долуш, адамалла йолуш, вовшашца мерза а долуш, дика а долуш, тешаме а долуш, гӀарчӀ аьлла и хьал хила болу вай къонахий буй? ХӀинца мелла иштта ца дирзина, хӀунда аьлча Кадыровара, ФСБ-но, ГРУ-но цхьа жима кхечу агӀор гайтина вай дуьненна, гӀаьскхаша шайн хозяев шайн гайта олу тера ду цара деш дерг. Шайна хазахетам хир дац царна, но Рабби кхин выбор ма яц и йоккха, цундела шега бохург ца дича и ца волу. Цундела иштта вай и дахьа, вай уникальный исторический шанс ю-кх. Вай цхьа а охьатаӀа ве ца боху, цхьа а кхин къаьмнаш ледар ду а ца боху, цхьа а хӀума ца боху. Но свободу ю хаьа вайн. ХӀинца вай лидерство, тӀом бе бохург дац шуна. Лидерство, нация объединиться, собраться, провести конференцию, конгресс чеченского народа, президиума Чеченской Республики Ичкерия. ДӀакхайкхадина нахе, къоме, массанхьа кхайкхадина, хьан дуьло, хьан тӀегулло, гӀарчӀ аьлла вай дӀахӀитта дезаш ду-кх. Дала мукъалахь, вай иштта дӀахӀуьттур ду, цхьа а шеко йоцуш. Шадерг Ичкери хир ду. Так, давайте шу комментареш юьйш аса жима YouTube чуьра. Айц. Так, Хьамзат, шавега марш войла, ва алейкум салам. Так, так, так. Ночью, ночью. Аса, я сегодня видел один комментарий. Там говорит, что театр с Пригожиным, сбитием самолёта и вертолёта — это прикрытие для переброски вагнеров в Беларусь, чтобы в дальнейшем помочь Луке напасть на Польшу. Ну, нохчо спектакль ю иза. Ну, именно перебросить яр, цигахь муха хуьлу хаьий шуна? Церан спецслужба, муьлхха спецслужбаш и деш хенахь, масийтта цель хуьлу цара преследовать еш. Поэтапно полностью разбить йо, хӀара, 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 хӀара шайн выгод, пайда алсам хуьлуш аьлла, шадерг а до цара. Цхьа пайда беш хӀума ца хуьлу цигахь, масийтта пайда беш хуьлу. Дуьххьара суна цигахь гуш дерг, первый нага, реза боцурш гучубаха. И дуьххьарниг ду. ШолгӀа дерг, ученеш яр, проверка яр, муха хир ду бакъволу а шайна и еш хила. Муха дара иза, 1000 штыков, теория 1000 штыков олуш дара хӀинца, суна билггал дага ца догӀу точно цуьнан хӀума. Хьан 1000 саг хьан подчиненехь вуй, хьо свергнуть волуш вац. Типа бала а, кийча а болуш, летар болуш хьан 1000 саг валахь. В принципе, Кадыровара уьш бу бохург ду цуьнан. Путине тӀехь 1000 а, 10 000 а, кхин бу ма буй цераш. И 1000 хьан предан, хьо свергнуть волуш вац, и бунт гӀаьттинчул тӀаьхьа уьш. Хьайн бохург ца деш волу генерал кхин верг а, и 1000 тӀе нах дӀа а бохуьйтуш, уьш совца а беш, ахь хӀума дой, хьо выжить дой, и хаос йолу хенахь лидер вуй, и тиран, и выжить цо динчул тӀаьхьа, всё, юха стабилизироваться деш ю, иштта система ю. Не всегда вооружённый мятеж, он бывает успешный. Бывает, много раз неуспешный бывает. ТӀаккха ученеш ю. Первый нага гучубахар ду, шолгӀа нага ученеш ю, проверка, бакъволниг еш хенахь. Как кто реагирует, как, ну, координация муха ю, шадерг а проверка хилийта. КхозлагӀа дерг а бохург иза а ду цу юкъе. Что перебрасывать цига атомный бомба дӀа а яьккхина, тӀаккха сумасшедший Пригожин охьахаавина, бомба тухур ю бохуш, къамелаш еш цига Ӏийча волу иза. Клоун ма ву и по факту. Никто, Пригожин, да? Просто исполняет роль. ТӀаккха цхьа кхаъ дара цигахь ойла йинарг. ДоьалгӀа, например, суна дагадеанарг цунах. Вагнер бохуш йолу шайн организаци, церан хьалхаваьлла Уткина, Пригожина, уьш уже запатентованный убийцаш бу. ФБР-у 250 тысяч долларов кхайкхадина, 200 эзар доллар кхайкхадина, Пригожин хьалоцург, цунах информаци хоуьйтург. Ну, иштта террористический ю аьлла дуьненна уже дӀайовзана ю иза. ТӀаккха хӀинца просто чисто КГБшный метод ю иза. ТӀаккха название хийца а хуьйций, цу отделенаш, ДСИ отделаш дегӀа а кхуьссий, цхьа уже чӀогӀа засвеченный верг, пластический операци йойта, кечаш хуьйций, дегӀа а воккхий, всё, он дальше служит. Вот и всё. В принципе, профицита из сложившейся ситуации, из отвратительно плохой ситуации шайн хилла йолу гӀаьскхаша, ас Бахмутехь, ас шаьш чӀогӀа тӀемаш беш, шаьш къаьхьа де ду бохуш, авторитет хьала а йоккхуш, Россия леташ ю бохуш, цхьа цумаш а леладеш, иза а гойтуш, юха Бахмут хьайоккху бохуш, иза а деш, хьа ма яьккхитари цаьрца цаьрга и Бахмут. Хьа ца йоккхуш, хьа ца йоккхуш, латтина, латтина. Юха тоьхна и Бахмут хьаяьккхина аьлла, украинцаша юха бойла хӀара дина. И уже Зеленский чу дина къамел а, Байдено дина къамел а, цхьа чоте доцуш, дӀаделара-кх, да, хьайоккхур яц, яри важи бохуш. ТӀаккха Бахмут в нашем сердце бохуш, Зеленский къамел дан волавелара. ДӀаяла йиш яц бохуш, къамел дина хилла волу Зеленский чу. А тем самым России авторитет хьала йоккху, украинцашна дог дохадо, мотиваци дӀайолу, Дела, оккхал къа а хьегна оццал леташ и Бахмут дӀа ца яла ца мегара, цхьаъ мукъан бой Мариуполь дӀаяла, Бахмут дӀаяла, Соледар дӀаяла, цхьа къийсина йолу хӀума и дӀа а ца луш, латте ца мегара аьлла дага ма догӀу и украинцийн салтичунна, цуьнан дух ма ю главныйнаг. Дудаевс олу бара тӀемалошка, шу дацахь, тхо дан а дац шуна. На самом деле, вара ша болу кӀура цу тӀемалош латтеш ма дуй. Уьш цигара дӀа ма бойла, всё поменяется. Украинский салти цигара дӀа ма бойла. Цундела церан сий ду, в первую очередь, дан дезаш дерг массара а. Иштта шайн болх бу-кх цара хьабеш массо а агӀо, и йиъ причина го-кх суна царна хила болу. Зе хӀетта-вета а гӀаьскхашна хилла, и недовольный нах хилар, 200 эзар герга вийна хилар, ах миллион лазийна хир ву шуна, 200 лазийна вийнехь, ну, 100 вийнехь, 300 лазвина шуна, ах миллион, миллион герга цу юкъе лазвиний, пропавший, дезертирий, цхьа масийтта миллион ведда Россия. Ну, короче, дина Россия юкъа цу юкъе хьакхелла. Цундела недовольство мощное ю. Просто страшно йоккха мощное недовольство ю. И массо а агӀо ФСБ сохраниться дан гӀерташ йолуш ю. Вай ца дайта хьовса деза цаьрга сохраниться. Вот и всё. Аслан, как ты думаешь, Грузия как хорошо начинала своё развитие при Саакашвили, сейчас опять скатывается в ФРФ. Почему? Потому что это, у меня стрим на чеченском, поэтому я тебе отвечу и дальше продолжу. Потому что КГБ Грузии, КГБ СССР там действует. Вот в чём причина. Так, Асад, садим далее. Ассаламу алейкум, Асан, хир буй те вай барт? Аллах хуьлийтийла барт. Ва алейкум салам. И вайл зависит доккха, са ваша. Ва алейкум салам, вайнах, марша войла. Вайл зависит доккха, вай карахь хӀумаш ду-кх уьш. Дуй вай барт болуш нохчийн къам, дуй вай Дудаевс дийцина генералаш, дуй вай геройш цо дийцина. Дуй, хир бу, даций, цхьа, ну, всё, тӀаккха хир дац-кх вай, и всё. Никому это не нужно, да, тӀаккха хир дац. Но лиъча хир дарий ма хаьа суна. Вайга ца далуш, вайга далур доцуш кху дуьнен чохь цхьа хӀума дац-кх. Чеченцам позволили вернуться по политике Хрущёва. Гай, не совсем верно. Иорданера нохчий, Абдурахман Авторханови, цхьа гӀалгӀай, Турцера вара моьтту суна гӀалгӀа. Цу кхаа сага дина хӀума ду вай Казахстане цӀа даккхийтар. Кхо саг, вай кхузахь 304 000 ву боху, 400 000 ву боху Европехь. Цу вайнах кхо саг вара вайнаг кхузахь. Ну, цу кхаа саго динарг вай Казахстане цӀа даьккхина, да, после уже Сталин веллачул тӀаьхьа бен гӀуллакх ца хилла цунах, но иза Хрущёвна царна тӀаьхьа а бовла, массанхьа кечаш язъеш, митингаш еш, хӀара шайолу Европа гӀаттеш лелла нах бу уьш. Ну, церан грамотный хилла уьш, дош лелаш нах хилла уьш, бойуш нах хилла уьш шайн кругаш юкъахь, кху европейский юкъахь. Иштта даьккхина ду шуна. Цхьа Хрущёв вац шуна, цхьа Микоян вац шуна, цхьацца кхара юьйцу, цхьацца сказкаш яц шуна. Европано просто оцу наха и орца доьхуш, и орца дохуш, вай къоме дац, къам оцу хӀаллакдина, охьакхоьссина, короче, почти полностью истребить дина, полностью дӀадаьккхина. На ноль охьадаьллина долу къам. Иштта даьлла даьккхина ду шуна вай цӀа. Кху Европина хьалха понравиться дан. Кавказехь вай ца хилча, кхин хьенан бакъо ю лидер хила? И Кавказ хӀун ю нохчийн къоман бахьанехь хиъна дуьненна? Гой, мелла а ешига, цхьа куралла ву хета суна. Иштта ахь алахь, оьгӀаз гӀур ву хьуна, гуьржи а гӀур ву хьуна, суьйли а гӀур ву хьуна, кхин верг а гӀур ву хьуна оьгӀаз. Черкес гӀур ву хьуна. Черкеш бина дукха ву тӀемаш цхьана хенахь. ТӀаккха ахь бохучунах со кхета, сан приблизительно, хьан санна ю ойла. Ну, иштта ахь дерзадича, нийса ца хуьлу иза. Вай чӀогӀа аккуратно, дипломатично хила дийш ду. Давайте, чечены, ден, просыпайтесь, шайн дипломати хьалатае, шайн мозгиш хьалатае, шайн знанеш хьалатае, шу шанс ю шуна, вай массеран шанс ю шуна иза. Ну, только по-честному, дуй, по-искреннему. Ассаламу алейкум, нохчий, гӀурбанаш къобал дойла. Ва алейкум салам. Хьа дойла, дерзке. ГӀурбанаш къобал. Слава Украине, Славочка, героям слава. Ва алейкум салам, Муста, марша войла. Асан, если нас не признает Европа, остальное это всё игра. Ну, гой, цхьа жима ца кхета хӀокху ситуацехь, вуьшта-м нийса ю хьан направление. Европе карахь кхин кӀад яц шуна. Международное сообщество в целом ю, в целом ООН ю иза признать ян езаш. ООН признать яле, вай признать дан дезаш дерш Америка ю. Америкин лаьа, всё будет Ичкерия, дац. Ва алейкум салам, казах. Иштта хир ду шуна. Вай хьекъалца а, доьналца а хьовса йиш ю-кх, цу Кавказехь муьлхха къомаца а вай лидер хила бакъо юй. СС, хаа ма хаьа суна, хӀинца ахь дийца а дуьйцуш, хӀинца гуьржашкий, там, кхечаьрга дуьйцур ду ахь, хьовса йиш ю. Суна хаа ма хаьа шадерг а. Дера хаьа, дера вай доьналла ду, хьекъал ду, кхин а ду, ну, цхьа жима хьекъалан мелла а бакъдерг бакъ хила деза вайна юкъахь, нехан нах бац, бац, цундела цхьа жиммал чӀогӀа отставать деш ду вай в развитии, в политической зрелости, в просвещении, цхьацца хӀумаш ду. Но мы это быстро наверстаем, кхуза Европехь бу вай цӀа, хӀинца дуьйш а хьекъал долуш вай мегамозгнаш бан ма буй вай. Цундела будем подтягивать. Главное, предательш юкъе вай ца баьхкича. Предательш буй, уьш юкъе баккхийта мегар дац. И всё. Ну, когда это будет, что Америка нас признает? А хӀума диний вай признать дайта? Всё окей, лучше бохуш верг. А хӀума диний вай признать дайта? Вот ответ тебе. ХӀума ца дахь, цкъа а хир дац шуна. ХӀума дан деза-кх, а когда будет, и ца хаьа суна. ПӀелг буй неӀарах бетташ берг. И неӀ чекх, неӀарах и чекхбаллалц пӀелг бетта безаш бу цу неӀарах. И олура тхан дедас. Хьо цхьа хӀуманна ваханий, цхьана кабинет чу вуьйчу. И неӀ хьайна хьайоьллуш яцахь, и пӀелг чекхбаллалц пӀелг бетта беза цу неӀарах. Хьайоьллур йогӀун. И дӀабетта безаш бу иза. И бетташ Ӏаш ду вай. ДӀабетта бийш буй. Шинне бу бехк, иштта бехк болуш вай нохчий къи дукха ду. Хьан чу ваьйтта Польша вай дӀахьокхур бу-кх Дала мукъалахь. ДӀа ма хьекха, дӀа ма хьекха. Ан бит. ТӀом ма бе, тӀом ма бе. ТӀом ца беша, хьекъал долу нах буй, уьш хьан гучубаха, шайн гондахь, меттах баха, хьан вола ала, хьуна яздан хаьий, хьуна деша хаьий, хьан образование юй, хьан вола оцциг дӀахӀотта, паши, ас прикрыть вийр ву ала. Вот и бу шуна вай болх. Чтобы была война, Путин против. А где в случае провала Путин мог откатиться и сказать, что он ни при чём, и всё это дело рук Луки, плюс там Пригожин, который чуть не устроил революцию РФ. Да, и вай нохчий, и версия допустимая ю, атомный бомба тоьхна, туда-сюда бохуш дерг дуй, но и да уртар бу уьш. Балласт юй, как Беларусь скинуть дац, чтобы сохраниться. Цигахь Россия яц главный наг, цигахь Украине, славянство, и цхьа хӀума дац главный. Цигахь система КГБ ю, КГБ СССР. Иза йоккха система ю иза. Миллионы стукачей арми йолуш. Тысячами, десятками тысяч шайн штат КГБшников болуш. Сотни тысячи аристократаш, дворянаш, туда-сюда бохуш болу. Джон Маккейн ву-кх, ас итт чу йиллина-кх и видео, ас итт ладугӀуьйту шуьга, чӀогӀа интересный момент ю иза. Хаа дийш ду иза. Ас юьйцуш йолу версия ю-кх иза, по поводу, мича и видео? Сюжет чохь хила еза да. Дера ма, мича дӀаяьккхина тийша. Жалоба язйина хьуна цхьаммо. Ма дош дацара. ХӀара кхуза ма ю. Хьан гуш ю, а видео яц. Что это за непорядок, Дион? Собар делаш. Накхаьча, бо ма бо кху. Хьаждаш. ХӀара Джон Маккейн вара, сенатор вайнца вац иза. Иза величайший сын американского народа ву иза. Шуна бакъдерг дийзахь, и санна американец хилла а вац история. Цхьа рычаг яр ям бакъдерг дийча. Так, Ӏовсалаш кху хӀун дуьйцу. Цхьана шина минотехь ю шуна. Наблюдавшим, я утверждаю, что это ещё один шаг в стратегии Владимира Путина по отделению востока Украины от остальной Украины и, возможно, по созданию наземного коридора в Крым. Так что результат очень плохой. И ещё раз повторю, мы не дали украинцам оружие, когда они об этом умоляли. Мы не дали им даже разведданные. Мы не хотели провоцировать Путина, но в итоге мы проявили слабость и этим спровоцировали Путина. Мы это кто? США? Да, конечно, США вместе с европейцами. Но европейцы меня не удивляют, а вот позиция США меня разочаровала. Нас просят дать оборонительное вооружение. Нет, мы не даём их. Комично даже. Нас просят об оружии, мы посылаем армейские пайки. Почему вас не удивили европейцы своей, как вы говорите, недостаточно жёсткой линией? Европейцы зависят от российской энергии, это очевидно. И стало очевидно, что США не будут им в этой ситуации помогать, чтобы не провоцировать Путина. Но ничто не провоцирует Владимира Путина больше, чем проявление слабости. Мы должны понять, цель Путина — реставрация Российской империи. Но он никогда не говорил, что хочет присоединить Восточную Украину к России. Он разное говорил, в том числе, что возьмёт Киев за две недели, если захочет. Он говорил о Новороссии, а это старое царское определение. То есть он хочет восток Украины, хочет Крым, и он хочет, если ему позволят это, Молдавию и Прибалтику. Вот что он хочет восстановить. Он не может допустить свободной, процветающей демократической Украины, потому что тогда российские люди тоже такого захотят. Импери создавать еш вара, и Новороссия бохуш долу хӀума, и шадерг Джон Маккейнца ма-дарра хьан дуьйцу иза. Иштта дуй, вуьшта дуй, хьийза ца деш. Он прямо как есть хьан боху цо. Импери создавать еш вара Путин. ХӀорш новый дворянство яра, хӀара миллионный армия стукачей обслуга яра, цац юххе йийш йолу шныреш яра, а действующий потомственный офицерш, сотрудникаш, там, семейный шайк, иштта ма ю церан КГБ передаваться деш. Уьш ша дворянаш хила безаш бара, уьш ша шайн вари да, дуьйна да, уьш шайн чӀогӀа нах бу уьш ша шайн иштта. ХӀума дан гӀерташ бара уьш. И Европа подчинить ян гӀерташ бара уьш. Европа подчинить ян гӀерташ бара. От Лиссабона до Владивостока Евразия карерза ян гӀерташ бара. Немцашций, французашций, гӀаьскхашций барт а хилла. Шайца барт бан гӀерташ бара. Цундела вай кхузара ара кхуьссур долуш дара шуна, нохчий. Вай кхузара ара кхийсийта, и хьаяккхийтина йолу и блогерш юй кхузахь, вайна радикальный хӀумаш дуьйцуш, ю Кадыровара охьахойшан, хӀунда аьлла карикатураш яьккхина, я цхьаммо цхьаъ аьлла, Къуръан дагийна, хӀара дина, важа дина бохуш Ӏаш болу. Иза провокаци яра шуна вайн дуьхьал еш. Хьалха кху чохь Елена Кнори, Мори, юха цхьа курсашкахь леташий, юха цхьа нах бовлар кхузахь, зудабераш шуна яьдинарг, йолкх леладан дезий, там хеча лелае ца мегий, там Ӏарбочуьнга маре яхний бохуш, цхьа, ну, мила ву ца хууш болу нах бара порядок яле, охьахойшан. Иза тоже провокаци яра шуна иза. Иза провокаци яра шуна. Ас и дика дуй, гӀо дуй ца боху. Тахана цхьанна йоӀера цхьа хӀума даьлча, цхьанна нохчичун бакъо яц тӀе а вон цуьнан, цунах летий, цуьнан шарикаш чохь долу басарш деттий, коьртахь йовкх даций, Ӏарбочуьнга и маре яхнехь, и папуасиг маре яхнехь, хӀух дац, ши чохь нах бу цуьнан. Всё, хьайн чурчаьрга дӀа а ваха, дӀааьлчахьана хьо ваьлла. Кхин цхьанна гӀуллакх дац, хьайна де долу, хьайна де. Тахана хӀара нах охьаховший, и къамелаш деш, провокаторш бу уьш. Провокаторш бу уьш, шуна гур ду, Янгулбаевера Сайди вуй, цуьнан бераш, цуьнан кӀант ИбрахӀим бохуш. Иштта цхьа роликаш еш хенахь, ши бӀаьрг дӀакъовлуш, чӀогӀа бусалба саг ву бохуш. Цхьа бӀаьргаш гайта ца мега, изображение глаза в исламе нельзя бохуш. И цхьа религиозный спекуляци лелош волу. Наха я нана, я йиша, йишо до къамел. Шуна гина хир дара цига вахиан. У них свои бандитские, чеченские по-своему пытают, по-чеченски они разбираются. Бохуш къамел деш Ӏаш болу. И чохь воспитание йолуш чеченский хетта царна пыткаш. Это чисто русский. И тох еттар дуй, ца хуучаьрга боху ас. Иза гӀаьскхи аппарат ю шуна, советский Второй мировой тӀом болуш хенахь, хьал телефон дӀатухуш лелош йолу иш ю шуна уьш. Иза НКВД-но всегда йиттина ю шуна и ток. Всегда хьийза а беш, пытать а беш, нах хӀаллакбина бу шуна. Всегда это было НКВД. Цундела нохчийн законаш дац, церан да Сайди ФСБ контролировать веш саг ву. Федеральный судья Путину, президенту куьг таӀийча, би президент судья ван йиш йолуш вац. ФСБ-ну контролирует, тем более в Чеченской Республике. Цара здание Верховного суда Чеченской Республики и здание ФСБ цхьана уьйтӀа йолуш ю, 150 метр юкъе расстояние йолуш. Google карта а диллина, шу хьовсуш шуна гур а ду. Ткъа церан методаш вай ю боху цара. Вот оцунна ойла еш просто нохчий. ХӀинца Абдурахмановар бу, Абдурахмановар вежарий бу кхузахь а баьккхина. И нахана, и религиозный хӀумаш дийцан, дийцан, дийцан. Со уггар боьха саг вина. Со Делан дуьхьал ваьлла саг вина, ша дерг а дина суна. И ша дерг дийца а дийца, со демократ ву бохуш. ХӀинца шаьш демократаш хилла. Юха хӀинца охьахевшина, цӀа вахана, Хьусейн Джамбетов бохуш, цхьа провокатор ву. И Джамбетов медийный фигура ву иза. Он сам из себя больше ничего он не представляет, кроме зедархьама вайна, от нашего имени вай дӀагайтар. ТӀаккха кху чу а бовлуша, суна язъеша комментарий, кхин хӀун оьшу хьуна бохуш цо аьлла, роликаш хьа а йохуша, чу кхуьйсуша, гина-кх шуна, роликаш гина, тӀаккха комментарий язъю, ас кхин вуьйцур вац иза. Просто уьш бийцара, царна иштта еш реклама ю, шуна довзийта боху ас яра картина, цара лелош долу хӀума. ХӀара ас оцу дийнахь сарралц, сарралц Ӏуьйре хиллалц хӀара изучать деш волуш ву со хӀара вопрос. Цундела суна гуш ду кхара лелош долу хӀумаш. ТӀаккха иза хӀинца и Джамбетова, и Джамбетов санна цхьа кхаъ вер ву шуна Украина. Дала ма волийтийла иза, но вер волуш санна уже цхьа ощущение ю-кх сан. Соьгахь хьайна доказательство яц, суна ощущение ю-кх сан. Иштта тоже вада ве дӀа а вахана, со хӀара ву, важа ву бохуш цхьа къамелаш дан. Удар я, вайна удар я, цигахь болчарна удар я. И хӀунда деш ду? Вообще бух ца бита, вай нохчаш гӀо деш дара украинчашна ца аьлла. Потому что история хӀинца украинчаша победительш болуша, царна гӀо динарш диканаш хуьлуш бу на хорошей стороне истории. А царна дуьхьал хилларш на плохой стороне истории хир болуш бу. Шаьш бу-бац хаийта йиш йолуш хир бац уьш. А вай на хорошей стороне ду. И динарг Ӏийса Мунаеви, Муслим Чеберлоевский ву. Амина Акуева ю. Уьш бу уьш и динарш. Дала гӀазот къобалдойла Амини, Ӏийса. ТӀаккха хӀинца охьахевшина, хӀинца и Абдурахманови, и Джамбетови. Охьахевшина хьуна хьожа йогӀий. ХӀара ша КГБшник ву, Абдурахманов, церан саг ву, гӀазкхийн саг ву. 100 миллионов процентов. Миллион доказательствош ду цу хӀуманна. ТӀаккха охьахевшина, окхо бо хьуна хьайна хьожа ца йогӀу гӀаьскхашна тӀе болх бан. ТӀаккха вукхо бо хьо хӀун яа динарг ву, мин яа динарг ву аьлла. А ладоьгӀча, хӀара ши нохчи ву-кх якобы къамел деш верг. Цхьаъ кадыровчаш верг ву, важа кадыровчашна дуьхьал волуш, чӀогӀа маж йолуш, иштта, иншааллахӀ, бохуш лелаш верг ву хӀара, короче. Шиъ ву и шиъ, иншааллахӀ. ТӀаккха церан барт хир бу шуна. Хилийта дагахь бу-кх уьш. И шаберш и тумсо Кадыровна тӀе болх беш. Кадыров-м хӀума вац, ФСБ-н, ГРУ-н тӀе болх беш, Рошан тӀе болх беш саг ву. И Джамбетов ву царна тӀе болх беш. Но охьаховша вовшашка цхьа экшен, цхьа дог датӀеш, цхьа муьсталжи, цхьа «А ну-ка, давай-ка поженимся» бохуш, цхьа передача ю-кх, чохь Малахови, ша йолу зуди, ша волу саги цуьнга хьош хуьлу, цу чохь ша йолу цхьа бред а цара юьйцу дела, интересно. Иштта «А ну-ка, поженимся» ю цара лелош ерг. И пал бу цара, «А ну-ка» ю, «Давай-ка» ю, «Поженимся». Цхьа и ю. И хӀума ду шуна цара лелош дерг. А цунах Делан дашна хьекъал кхаьчий, ларлахьара шу, дӀакхайкхадара шу, уьш чӀогӀа зе ду шуна цу наха деш дерг. Цара и хӀумаш леладар дац, охьахевшина хӀинца раскручивать веш, хӀара дуьйцуш, важа дуьйцуш, уьш бохкуш бу уьш. Цундела чӀогӀа сема хила веза цу хӀуманна. ЧӀогӀа аккуратно хила, вай ле ца дайта хьовса деза. Россия империя, империя восстановить ян гӀерташ яра. Цунах гӀуллакх ца хилла, гӀира дац, 100 миллионов процентов. Но леш йолу труп юй, леш йолу, са далуш йолу, и цхьа йоккха животное, цхьа людоед юй, цуьнан ещё есть сила на агонию. Ша леш и дӀовш дуй, трупный яд, иза ю кхин а опасный. Цунна иза диц ца деза. Но это мы уже живём в постфашистской России время. Всё, пост-КГБшное время, после КГБшного время боху дуй. Дехаш ду шуна вай. Кхин хир яц шуна. КГБ хир яц. И бисар бу цхьацберш, акхарна служить деш, окхеран ЦРУ-н, окхеран Ми-6-ан, массарна а тӀе болх беш. ДӀа охьахевшина охьаховшур бу, но кхин независимый и людоедский режим КГБ ю, и кхин хир яц. Дала мукъалахь, цуьнга сатуьйсу-кх вай. Так. Ас ма Украине нохчашна. Буй теша, дерзкий, ма чӀогӀа хӀума олу-кх вай, иштта хӀума хезна хӀума дац ахь дуьйцург хӀинца. Ай. Ладно, иза юха дуьйцур ду вай. Тумсо Лубянский с Польши тӀе ма таӀийра хьайна суна и ФСБшный дакъа буй. Что с ними станет и кто их привлечёт? Мы привлечём. Мы привлечём. Вай къоман пачхьалкхо привлечь бан беза бу, вай прокуратура бан безаш бу, тахана вай прокуратура хила езар, но вай тахана яц иза. Хила ма хилла, у нас всё будет, Дала мукъалахь. Кхин хӀумма дац, вайшимма просто вай нах корзагӀа дохуш, нах ӀийгӀеш лелаш иштта нах бу. Вай захват власти. узурпация власти еш, абсолютно ша волу агентура шена, ФСБшник, КГБшник шен гондахь гуллина Ӏаш волу Закаевн тахана дина хӀума дац вай Ӏедало цхьаммо. Поэтому пока ждём, пока ждём. Но иштта Ӏийр-м дац вай. Мы будем требовать. Тахана Ӏедал ду боху, всё, ты должен исполнять. Да, вай ахча луш дац цунна, конечно же, вай кхерам бу, кхин а ду, важа а ду тӀаккха. Но кхерам дӀабаьлча, хьагайтал документаш, кийча болх беш вара аш, дӀадийца йиш яц, хӀара ду аьлла. Массаьрга а хоттур ду, со хӀара Ӏедал ву, со спецслужба ву, со прокуратура ву, со МВД ву аьлла, нах дӀахӀуьттур ма буй вай. А хӀун болх бира ахь, хьагайта, давай, отчёт де народу, покажи бохур ду-кх вай. БагӀа а деза вай. Так, собар дела. Ца хууш, забанить вур-кх со дерзкий нохчо. Мы здесь, брат, Аваков всех сливал. И про Ису Мунаева, как они его подставили, знаем. Вай, и ду хаза. И ду хаза. И ду хаза. Так. Комментарий вуьйшур вай. Омо синош дӀаделла аса, яра хан тӀекхачийтарна. Дела деллакх, Дела деллакх. Валлахи деллакх, ма къахьеганах вай къомо. Я АллахӀ, Дела, ма къахьеганах вай. Аслан, тебя штрафанули за плакат «Путин террорист», аьлла, а щас сами признали террористом. Да. Там последствияш яра цигахь, не просто плакат, плакат это только причина была, дӀадоладелла цигахь. Ша дерг ца дуьйцу ас. Так. Массарна нохчий баркалла. Так, Путин сам признал, что правительство спонсировало Вагнер, в год получил 8 миллиардов рублей, там, по-моему, речь была, нохчий. Сан лераме вежарий, йижарий, деши гӀурбан денца декъал до шу, АллахӀ Дала сий дойла нохчий къоман, тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуйла, чуьра хьа а дойла гӀурбанаш къобал. Амин, амин, Дела реза хуйла. Авторханов и ещё двое, кто содействовал возвращению, назови фамилию. Суна дага ца йогӀу церан фамилияш. Суна бакъдерг дийцича, дага ца йогӀу. Цхьаъ гӀалгӀа варе хаьа суна, цхьаъ Иордане нохчи варе хаьа суна. Сурт а ду оцу чохь. Соьгахь цхьана архив чохь ду и. Иордане нохчашца и цхьаъ ву бохуш цу тӀехь цуьнца верг. ТӀаккха цхьаъ гӀалгӀа хилла цу юкъе. Аша ма ле. Так, если позволишь, я сам отвечу на свой вопрос. При правлении Саакашвили Грузия очень хорошо развивалась. Михаил Саакашвили допустил очень опасную ошибку, но не узаконил полиграф. Да, я как раз говорил это про полиграф, я уже говорил. Так, Аслан, Жовхаран дешнаш: свобода слишком дорогая вещь, чтобы достичь её дешёвой ценой. ХӀун маьӀна долуш ду хьуна, хӀун аьлла хета? Валлахь, ца, хӀун боху, ну, в прямом смысле боху, ма, и маршо иштта луш яц, хьан-хьанна боху ду-кх иза, бесплатно кхочуш яц и маршо, и боху ду-кх иза. И хир ду-кх иза. Дела реза хуьлда, Хьамзат. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум салам. ТӀаккха оха тӀе аса сайн стрим дӀаерзайо, со сахьтехь ца кхочуш гӀерташ вара иза, жимма юха тӀе иккха вай кху сахьтана. Шуна массарна а Дела реза хуьлда шу. Юха тӀаккха а боху аса. Аса цхьаьна къамел деш, аса цхьа олуш, аса цхьаьнна вас йинехь, суна къинтӀера довлалаш, нохчий. Аса юха-юха, хӀунда олий, Аса нохчий буьйцу шуна, аса гӀаскхашна бохбелларш ца буьйцу шуна, аса гӀаскхаш дог-ойла ерш ца буьйцу шуна, аса. Аса цӀена вай нохчий буьйцу, гӀаскхаш бохбелла а боцуш вай, цӀена вай нохчий къомаца берш. Аса цхьа хӀума аьлла, вуьшта, вуьшта вас хилла, къинтӀера довла. ХӀунда аьлча юха-юха аса и алара, во-первых, ца хезча висинчунна юха шуна дагадаийта дӀаолу аса иза, шолгӀа дерг делахь, цхьа суна оьгӀазвай, цхьаммо цхьа хабар дийцинера аьлли, суна дов дахьаш йийца, цунна ма кхийдадахьара аша. На всякий случай боху ас дац, потому что ас как с врагом со тӀам тӀехь ву шуна. Сан ша йолу мераш тӀам тӀехь санна ю шуна. Цундела аса как к врагу, гӀаскхашца волу предатель санна отношение хир ю шуна сан массо а агӀор. Цундела тӀом дӀаболий, вас йиний ас, хьа а волий, шаркъе а вола, кхеле а вола, мичча а вола, дӀа а вига, хьа а валаве, шайн къаста а де, хьа а дуьйла, дена тӀе а гӀо, шайн луучуьнга а гӀо, а пока война дуьйгӀна. Цундела со цхьанна нохчашца дов дац шуна. Со нохчашна сайга дакъа лаца араваьлла ву шуна, жим сайн декхар кхочушдан. Кхин цхьа а хӀума дац. Цундела вас еш, ас цхьа аьлла, цхьа раз аьлла, раз цхьа ца кхеташ аьлла тӀаккха, дукха лийначуьнга дукха гӀалаташ долу олу. Цундела дукха луьйш ву со, хӀора дийнахь санна шуьгара дуьйцуш, через день дуьйцуш Ӏаш а ву со, тӀаккха гӀалат ца долуш со вуьсур вац. Цундела соьгара гӀалат даьллехь, суна къинтӀера довла. Довла шайн аьтту балахь. Дела реза хуьлда шуна массарна а. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ша дерриг а Ичкери хир ду шуна. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Цхьа а шеко йоцуш. Буьйса декъала йойла массеран а. ПӀераскан дийнахь Дала мукъалахь, гӀаскхи маттахь стримехь гур ду-кх вай. Буьйса декъала йойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Всё будет Ичкерия. Дала мукъалахь. Массо а дойла-кх вай. Ӏадика йойла.